Виталий Булахов диэн аат саха дьонугар хаҥа буолбатах, сонун буолбатах, кини олоҕун үлэтин туһунан урут эппит тыыммыт киһи элбэх, бэйэтэ даҕаны ханаа кэпсиир бэйэтэ даҕаны онно-манна элбэхтик быһааран суруйан турар. Уопсайынан кини үлэтин-хамнаһын бу бачча культура эйгэтигэр наһаа өр үлэлээбит киһи араас өрүттээх үлэтин биир-икки киһи кыайан сырдаппат. Онон мин ото миэхэ бэйэм бэйэм тугу саныырбын этэрбэр тиийэбин. Бастакыта бу саха литературата алгыстан саҕаламмыта диэн этии баар наһаа үчүгэй. Ол гынан баран онтон салгыы ото эмиэ уларыйан олох уларыйан истэҕин аайы Аҕа дойду сэриитин бириэмэтигэр интернациональнай ис хоһоон наһаа күүһүрбүтэ. Оттон оттон ол бириэмэҕэ буоллаҕына Виталий Былааһап бу 1955 сыллаах хаатын ырыаһыппын диэн кинигэтэ таххыбыта. Инньэ гынан ол кини олох атын куоластаах киһи буолан киирбитэ. Урут холобур барытын үөрэн-көтөн дьэ хайгыыр эрэ үчүгэй үчүгэйи эрэ кэпсиир буоллахпытына кини айымньытыгар олох араас өттө барыта көстүбүтэ. Инньэ гынан дьон сүрдээҕин хоһуйбута. Онтон уруок музыкант буолан эмиэ дьону хоһутан турар. Ол хаҕана оттон саха сиригэр уруок музыканы истибит да киһи аҕыйах булугутуох аттаах тыаһай-ууһай ыһыытай-хаһыытай диэн эмиэ соһуйбуттара буолуохтаах. Оттон мин атын көлүөнэ, атын эйгэ киһитэ буоларым быһыытынан Виталий Кулахов үлэтин-хамнаһын толору билэбин диэбэппин. Мин ол бу Саха университетыгар тылбаас салаата киирбит тылбаас идэтийиитэ киирбитин кэннэ онон дьарыктанар буоламмын ол Виталий Булаховы кытта алтыһан ааспытым. Кини үлэтин-хамнаһын туһунан биһиги аксакалбыт Семен Руфов наһаа үчүгэйдик эппитэ баар. Виталий Булахов кэлэр үйэ поэта диэн сыаналаабыта букатын соһумар киэҥ тиэмэлээх, космическай далааһыннаах үрдүк сфералара айыылары кытта ситимнээх, саха норуотун өрө тутар аатырдар тосхоллоох диэн бэлиэтээбитэ. Ол киниттэн ордук ол Виталий Булахов үлэтин айар үлэтин быһыаналыыр киһи да суох буолуохтаах. Дьэ ол эппит туоҕун атын ырыаһытын кини бу 55 сааһыгар дылы уларыппакка тутуһан кэллэ сибилигин даҕаны ол хайысхаларынан үчүгэй үчүгэй диэн куһаҕаны куһаҕан диэн былыргыны былыргынан аныгыны аныгынан диэн барытын суруйа олорор киһи мин ону Оттон сүрдээҕин интэриэһиргээн тураммын, ол кинини урут билбэт да буолларбын, наһаа интэриэһиргээн тураммын бу кини айымньыларын тылбаастаан көрбүтүм. Кини көҥүл бөлүһүөк өйдөөх киһи Буолуман таштаныга. Былааһап көҥүл бөлүһүөк өйдөөх киһи араас боппуруоска уҥа-хаҥас уктубакка санаатын сырайынан этэр. Инньэ гынан ол онтун быыһыгар үгүс хоһооҥҥо ийэ өй көмүс кыырпахтара кылбачыһан көстөллөр, киһи суруйа истэрэ элбэх. Айар үлэтэ олох бары өттүн хабар, төрөөбүт тыл айар эйгэ, дьон сыһыана, майгыта-сигилитэ, үлэ-хамнас интэриэһэ итэҕэһин быһаҕаһын барытын арыйар. Ситини хотуохпут буоллаҕа дии. Онон кини саха поэзията 21 кини айар үлэтин мин саха поэзията 21 үйэҕэ киирбит бэлиэтэ диэри гынабын. Поэтизированная эссеистика диэн ааттаах. Ол нууччалыытынан эттэххэ, ол алгыһынан эрэ бүппэт. Ону мин ити санаабын кини 55 сааһыгар бу томтойо туоларыгар Россия суруйааччыларын сойууһугар киирбитэ уонна Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ диэн үрдүк ааты сүкпүтэ эмиэ кэрэһэлиир дии саныыбын. Дэли Былааһап көҥүл бөлүһүөк өйдөөх киһи араас боппуруоска уҥа-хаҥас тугу санаатын сырайынан этэр. Ол онтун быыһыгар бу ийэ өйдөөх киһи этэр санаалара биһиги төбөбүтүгэр даҕаны киирбэтэх этиилэр эмиэ баар буолан тахсаллар. Уонна кини тыла-өһө олох билиҥҥи кэмҥэ суох баай-талым тыллаах, өйдөөх үчүгэй формалаах айымньылары уһуйар. Инньэ гынан киһини тардар диэн 1997 сыллаахха кини Улуу Тоҕус диэн хоһоонугар Суруйан турар 999 күн араас ырыаны айдахпына эрэ ити барыта барбат ээ буолуох туох да куолаһым суох диир. Кини Былааһап 1997 сыллаахха Улуу Тоҕус диэн хоһоонугар 99 990 күн араас ырыаны айдахпына эрэ дьиҥнээх ырыаһыппын диэҕим диэн суруйбута баар. Оттон күн бүгүн кини алта хоһоон хомуурунньугар бэйэтэ суруйбут хомуурунньуктарыгар тыһыынчаттан тахса лаппа тахса, ол иһигэр английскай, немецкэй, французскай тылга тылбаастаммыт хоһооннордоох элбэх хоһооно ырыа буолан билиҥҥи тыл ыллана сылдьар. Туох диэн баарый? Виталий бу бары киирэ кэннигэр Виталий Булахов биир ойуччу турар историческай хабааннаах үлэтэ 2012 сылга бэчээттэнэн тахсыбыт улуустааҕы культура салаатын салайар кэмэр бэлэмнээбит Тааттатааҕы духуобунас оскуолата диэн ааттаах биир кинигэтэ буолар. Кинилэр кини биир дойдулаахтара сир түннүгэ кырдьаҕас сир түннүгэ кырдьаҕас Егор Дмитриевич Андросовы уонна биһиги норуот дьон-сэргэ бары билэр ытыктыыр киһитэ Борис Федорович Неустроев-Мандар Ууһу кытта төрөөбүт улуустара Таатта улууһа 100 сылын туолуутугун көрсө бу кинигэни бэлэмнээбиттэрэ. Олох научнай үлэ улуус улуус сирин уотун кэрийэ сылдьаарэннэр уонна былыргы докуменнары барытын хоту-хоту көтөҕөннөр бу репрессия саҕана оттон былыргы үөрэхтээх дьоннорун уонна репрессия саҕана дьакыйыллыбыт дьоннор испииһэктэрин барытын хомуйан ону барытын сааһылаан киллэрбиттэрэ. Билигин ол материалы киһи хантан даҕаны дэбигис булбат. Онон Виталий Булахов бу кини өйүнэн, кини тэрийиитинэн хомуллубут материал туох да улахан сыаналаах. Кинилэр үлэлэрэ сыаната биллибэт киэҥ хабааннаах үлэлэр күндү бэлэх дьонноругар, улуустарыгар күндү бэлэхтэрэ буолар дии саныыбын.